Kate. J'ai un brother. Dans mes souvenirs lointains, reviennent parfois vaguement les imposants croque-mitaines du temps que j'étais un enfant. Et je demande à ma mémoire, où sont-ils tous ces noms fameux? Caillin sucré, le quête noir, le quête rouge et le loucheux. Petit Turco, Tornon, Vinguienne, gaillard de gourdi et malin, venant tous de Sainte-Julienne, du Grand Cordon ou de Saint-Lin. Quand s'estompaient leur haute taille, ondulant sur leur lourd bâton, les chiens jappaient et la marmaille rentraient craintives à la maison. Crânement, sans cérémonie et sur un ton de bon aloi, bonjour toute la compagnie. Puis c'était partout chez soi. À manger la soupe en famille et sans manier, retenue, il riait de façon gentille et disait, c'est pas de refus. Pendant qu'on lave la vaisselle, fumant leur pipe dans un coin, ils vous dépliaient des nouvelles de tous les villages voisins. La belle Luce, au gros ballon, se marie au petit Durand. Quand j'ai passé par Terrebonne, Colas à Pierre était mourant. Après, un petit bavardage. Merci, ben du succès, adieu. Puis ils reprenaient leur voyage sous le grand soleil du bon Dieu. On n'était personne de marque. On était fier de son métier. Un quêteux, c'était un monarque, ayant pour carrosse ses pieds. Pour tout domaine, la grande route. Pour fortune, un corps vigoureux. Et pour palais doré, la voûte, sombre, transparente des cieux. Depuis, les réformes iniques et l'évolution des mœurs ont au vagabond pacifique signifié travail ou meurt. Pour conserver quelque importance, pour être un peu considéré, fallu montrer des références, un bon billet de son curé. Être rachitique et tout croche, bossu, n'avoir rien de niveau, avoir une jambe qui cloche, n'avoir de bras que des morceaux. Aussi, répercussion juste, le mendiant persécuté n'est plus le beau gaillard robuste du bon temps de la liberté. Avec leurs mines pitoyables, ce sont tantôt de faux boiteux qui jettent béquilles au diable aussitôt que rentrent chez eux. Des sourds muets, de vilains drôles, aux gestes gourds et rococo, et qui recouvrent la parole dès qu'ils vous ont tourné le dos. Oh, si par quelque rue obscure, vous venez le soir à ramer, c'est quelque quête d'aventure qui parle de vous assommer. Majestueuse silhouette, roi allé des chemins poudreux. Moi, franchement, je te regrette. Horace des anciens quêteux.